chez les humbles, calmes et continus, comme une eau sans brisant. Les jours ont passé vite, et les mois et les ans. Berthe, au milieu des bois, a vécu dédaigné, d'une vie humble et douce et presque résignée. Debout dès l'aube, et tant que chantent les oiseaux, toujours poussant l'aiguille ou tournant ses fuseaux. Sa bottier Simon et sa femme Constance ont jadis accueilli en leur simple existence. Et tous deux se sont mis bien vite à l'adorer. L'ermite vient parfois lui dire d'espérer. Et les gens qui, soit passent sans le connaître, l'écoutent un instant chanter à sa fenêtre. Aux plis frileux des coteaux bleus, l'adieu du jour mourant se dissémine. À petits pas qu'on n'entend pas, sous les branches, la nuit chemine. L'ombre des bois gagne les cieux. Brodez mes doigts, rêvez mes yeux. Des fleurs aux mains par les chemins, les bûcherons s'en viennent des clairières. Et du clocher va s'épancher l'appel des cloches en prière. À l'heure où s'endorment les bois, rêvez mes yeux, brodez mes doigts. Tel au hasard des mots, sur des airs d'autrefois, Berthe égrène en brodant ses rêves et sa voix. Le silence du soir tendrement l'environne, et son front qui devait porter une couronne s'incline un peu pour suivre au pli des linges blancs, l'aiguille jamais lasse en ses doigts vigilants. Elle n'espère plus que Pépin lui sourie, mais elle pense à lui, de loin comme en Hongrie, sur la tour de Strigon. Les soirs qu'elle rêvait d'un prince en manteau d'or assis à son chevet. 10 ans n'ont point flétri sa grâce d'exilé. Se résigner tout bas, c'est être consolé. Et Berthe se résigne, et toute sa douleur, c'est d'évoquer parfois la reine Blanchefleur, sans enfant, et bien seule, et bien lasse, et bien triste. Et le roi Flore, vieux à douter qu'il existe. Tous deux ont pu mourir, au fond de sa forêt, si loin d'eux et de tout, Berthe ne le saurait. Mais elle a cet espoir en son âme ingénue, que Dieu veille sur elle, et l'aurait prévenue.